Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe nos ta kuminsá nos programa ku un tema ku ku ainda nos no keda kla y mi a bisa den e programa di djaweps ku tabata nos ultimo programa di siman ora ku nos a papia di e dos bukinan di dòkter Pieter Schuiers ku nos a nos nos pa nos Kultura no ta un tema ku nos por mar'é na un siman. Kultura ta algo di kual nos por i nos tin ku papia 365 dia pa aña. I mas tantu ainda si ta trata di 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 siña, si ta trata di transmití konosementu, di kompartí konosementu. I mi tin ku bisa ku den un pais kaminda no tin asina tantu Aficion pa lesamentu, pasobra nos mester ta honesto, nos ke kultivá mas tantu lesamentu, pero mes tin mester tin material pa lesa. Anto nos mester ta masha kontentu, orguyoso i agradesido pa e hendenan ku ta tuma nan tempu pa hasi investigashon i pa skirbi, pa nan krea material pa nos siña. I aun asi hopi biaha nos ta neglishá sierto publikashonnan. Awe nos invitado ta Doktora Stella Pietersz-Koeiers. E ta doktor den antropologia i spesialisá den sosiedatnan den desaroyo. Mi ta kere ku ta un tópiko ku kada dia ta bira mas vigente den nos komunidat. Nos a bisa siman pasá ora ku nos a transmití diferente programa di kultura. I te hasta m'a kombersá ku un amigu riba Facebook kaminda nos a interkambiá opinion tokante di e palabra kultura. Pasobra e ta bisa ku tantu ku nos ta splika, splika, splika kon por ta posibel ku ainda tin hende ku ta sigui puntra kiko ta kultura. Mi reflekshon, e komentario ta válido, pero mi reflekshon ta ku e palabra kultura tin un tin un e ta un konsepto asina amplio ku ta difísil pa nos ta haña tur su implikashonnan den un palabra i den un pensamentu. E palabra ta masha bon, e ta skibí den riba riba dikshonario, e ta skibí. I segun mi tin dos aspekto ku nos por enfoka e palabra kultura. Ku tin aspekto loke e palabra propiamente ta bisa a base di un ser humano ku su estudionan, su pero tambe Loke mi a kaba di bisa, e desaroyo di e sosiedatnan a lo largo ku un sosiedat ta desaroyá, si nos ta bai for di kuminsamentu, i mi ta sigui ripití esaki pasobra ainda nos no tin un definishon konkreto di kiko i kon nos kultura ta hinka den otro. Tin hende ku ainda ta puntra ku si ta e esklabonan a bin promé, katibonan a bin promé, òf si ta indiannan a bin promé. Ku si e e e e e katibunan a haña kabei boto den e den e kanoa ku indiannan, te men ku ku mi ta papia pa pa hasi e komentario un tiki menos duro, pero e ta un realidat. Anto ta p'esei awe nos a kis pa kombersá ku Dòktora Pieter Schuiers tokante di su dos bukinan kual nos a anunsiá for di djaweps, ku ta Nos Kultura, Ken Nos Ta i Na Unda Nos Ta Bai, esaki ta e buki Nos Kultura. I tin otro buki ku el a publiká en konekshon di e 160 aña di abolishon di sklabitut, lokual kada un di nos, kada mucha di skol, kada mayor, kada hóben mester sa presis kiko sklabitut i abolishon di sklabitut a nifiká pa nos komo pais i pa kada un di nos komo siudadano. Paso tur dia nos ta konfrontá situashonnan ku tin di haber ku e herensia ku nos tin tantu di sklabitut i su abolishon. Esei no ta ami ta bisa, pasobra mi no ta eksperto riba e materia, pero a base di entrevistanan ku mi a yega di realisá, pasobra kada entrevista ku mi ta hasi ta un enseñansa pa mi mes i mi ta invitá bosnan pa hasié pa bo tambe, ku kada entrevista ku nos ta hasi, probechá di siña tur loke ta sali di e entrevistanan. Pues, Doctora Pieter Schuiers, bon bini, bon nochi, danki pa ta ei hunto ku nos. Un placer, i mi ta apresiá masha tantu mes ku señora a bin te na nos estudio pa nos papia di e dos publikashonnan interesante. Bon Masha bini. masha danki, danki pa e oportunidat i saludo na tur e televidentenan. Un placer. Un placer. Señora Stella, e e e palabra mi ta bai bolbe ku permiso di esnan ku Kisas a tende e pregunta i e respuesta di diferente persona a lo largo di añanan. Pero kon nos Kon nos por definí nos kultura, nos kultura? Nos kultura ta e totalidat di manera di biba i manera di mira nos nos komunidatnan i loke nos a pasa over di un generashon na otro. Ke men ta un estilo di bida ku ta distinguí su mes di otro un grupo. Kada grupo tin su propio estilo di bida, no tin dos grupo meskos. Ta p'esei loke nos ku na Kòrsou yama kultura i nos ta bib'el ta distinto for di kalke pais serka banda di nos aki den den Karibe, Ruba òf Boneiru, loke ta distinguí su mes di nos esei ta kultura. Maya un biaha kos ku mi a yega di bisa den diferente programa ku mi a haña un amigu, un profesor venezolano ku su definishon di kultura di esun mas simpel ku mi a pensa ku ta como se hacen las cosas aki. Unda ku bo yega Cualquier lugar ku bo ta yega, como se hacen las cosas aki. Esei ta, anto e ta, e ta un realidad. Awor, kiko tur a motivá señora Pieter Scoeiers pa krea un buki ku tal kontenido? Wèl, pasobra mi ta ripará ku nos tin hopi konfushon riba e tereno di kultura. Bo puntra hende esaki, kiko ta kultura? E ta bisa bo funchi ku yambo. Un ta bisa bo nos dansa ku nos bailenan. Un ta bisa bo nos kustumbernan. Anto mi ta bisa, no, eseinan ta elementonan kultural den nos kultura ku ta forma huntu nos kultura. Pero eigenlijk kiko ta nos kultura? Nos kultura tin eigenlijk es ta e sistema di pensa, di komprondé, di aktua, di kere, di sinti di un pueblo. Promé kos. Anto despues ta bin tur e elementonan kultural ei huntu, anto nan ei ta forma e kultura huntu, pero ta e base kultural ta e kos. Manera. Nos aki na Kòrsou ta nos tin sintimentunan i nos ta overgevoelig, bisa overgevoelig. Nos ta rabia lihe etcetera. Bo ta kohe otro hende i no ta rabia, no ta hasi nada. Pasobra ta dos kultura distinto, dos manera di mira kos. Òf bo ta mira manera un komportashon. Un hende ta komportá su mes di tal manera i despues a kaba. Un otro ta komportá su mes di tal manera, pero e no ta keda kontentu, tin kos ku ta bin aserka, etsetera. Por ehèmpel, den e tempu di covid, ta tin kaminda ku nan a duna hendenan kuminda kayente, pero bo mester a registrá si. Un hende dos señora ta bin, nan no a registrá. Pero nan a bisa na tempu, mester registrá. Dos señora a bin, e ta registrá. Ma nan ke kuminda. Awor, e hendenan ku ta hulandes a bisa, No, boso a paña kuminda pasobra boso no ta registrá. Ta manera di komportá. Nan rabia. Nan rabia pasobra kita kuminda. Bo por, bo por ninga hende kuminda. Pero e señora hulandes a bisa, Sí, pero nos a bisa tempan ku mester registrá. Awor, mi ta yu Kòrsou, mi ta bis'é, Pero señora, kon señora no registrá? E ta bisa, Shon, mi ta tin pia malu, mi por a bin. Mi di, Señora por manda un hende? E di, Shon, bo tambe ta manda na makamba. Dikon? Pasobra bo tambe ta muchu mester pega nos mes na regla. Anto mi di ku ne ta esei ta eksaktamente dos distinto manera di komportá. Un ta bisa mester ku sigui regla pa tur kos sali bon, anto un ta bisa pasobra mi no tin mester di obedesé regla pasobra tòg tin man tin un manera, mi ta tira un pará. Pues ta dos manera di komportá. Anto ta e sistema ei, e sistema di komportá, komprondé, sinti, Aktua, kere, ekspresá etsetera, esei ta base di nos kultura. Anto e funchi ku yambo, e dansanan, e habita e tradishon, tur esei ta elementonan ku ta bai den e kultura ku ta forma huntu e estilo di bida di nos. Sí, sí, sí. Awor e hecho ku nos tin biaha, poko dia pasá un persona a skibi riba Facebook ku nos tin ku selebrá un un hecho ku nos ta komentá tur ora ku ta nos multikulturalidat. O si nos ta un isla asina multikultural, ki influensia e multikulturalidat ei a ehersé riba nos kultura? Hopi. Pasobra kultura no ta un kos státiko. Ta un kos dinámiko. Bo ta siña di hende, bo ta interkambiá ku hende, bo ta sosialisá ku hende, bo ta dialogá ku hende, enton bo ta haña di di tur kaminda mas konseptonan ku ta enrikesé bo kultura òf ku ta empobresé tambe. Di tambe tin. Wèl, tur e multikulturalismo ku nos tin akinan, nos ku nos hus'é bon, nos ta siña i enrikesé di tur banda, pasobra nos tin aki riba al ménos un shen shen nashonalidat. I nos a siña binan tur. I mi ta kere ku el a pone, el a hasi hopi, hopi efekto riba nos kultura. El a enrikesé tambe. Nos tin e tendensia, señora Pietersz-Koeiers, di, di, di te ainda. di diskutí hopi riba asuntu di koló. Dios a pone nos riba mundu, kada ken tin su kreensia religioso, spiritual, manera bo san ke, pero di unda ku nos a bini, si nos ta bini di unda ku nos a bini, tòg nos ta aki riba. I ta nos ku nos tin ku sigui biba ku otro. Pero te ainda tin hopi, ami ta sinti anto, ami ta wòrdu riba koló. Honestamente pa mi hende ta hende. Claro. Y, y te pesey mi adapta masha bon mes prome temponan cu mi a yega Corsou y, y, y mi no tin un sorto di problema ni di sentimiento que esey. Te hasta semper mi ta pone como ehempel cu na Venezuela no, nos a siña cu e manera mas dushi pa yama un hende ta una, un hende muhe nos a bisa negrita, negra. Mayoria, mi tin hopi amiga cu tur hende tin mi tin un famia ku e ta e ta e ta ke yama blond pero nan nan ta yam'e la negra ta kos di di afekto anto pero papiando atrobe di kultura ta dos kultura diferente e ta un palabra ku na Kòrsou bo mester tin hopi koutela pa bo us'e pasobra e por keda interpretá robes loke e kos ei di koló. Ta algo ku señora Stella ku a studia riba e tema ta algo ku tempu e por disparsé of nos ta bai sigui lastra e koete añanan añanan añanan? No shon. Tur kos por disparsé, basta bo traha riba dje. E mundu tambe ta kambia. Por laga nos pone kuenta koló. Mira ku antes e mes universe, mes world nan ta koló blanku. Awor ki ta tin al menos un kuater kaba koló pretu. Pasobra e ta kambia. Poko poko e mester kambia. Pero mester traha riba dje. I no mester keda ku ta asina ki nos ta. No. Un tin kasualidat, pero un ta blanku, un ta pretu, un ta hel, un ta esaki, esaya. Tur ta hende. E punto, e punto ta ku ta hende nos ta. Anto nos nos mester laga e bareranan aki stroba nos. Anto mi ta kere ku si nos ke di bèrdat i nos tin e amor pa kambia kos, nos por kambi'el. Ya e ta kambiando kaba. Tin tin un tin un kon ta bisa tin hende ku ku su mes kondishon di su koló, sea blanku, sea koló skur, e por influí riba e desaroyo dje persona, ke men laga nos bisa por ehèmpel un hende di koló pa e echo ku el a nase ku e e e e mes a stigmatisá su mes, anto e no ta bai dilanti, Sí, e por? sí, Sí? sosodé. Por ehèmpel, dia mi bai traha na Nashonnan Uní ta aña setenta, ke men ta basta tempu, mi tabata un dje promé muhénan anto di koló, Un hende yu di Kòrsou ta bisa mi, Nan ta akseptá hende manera nos? Mi di kuné, Dikon no? Mi di kuné, Promé ku ami a wòrdu kita hopi a bai mi dilanti kaba. Ah, e di, Dan Jehová bisa mi, so semper mi ta tin un tiki miedu ku ku bo ta koló skur bo bisa dos bia mas mihó pa nan akseptá bo i ku nan no ta gusta akseptá. Mi di kuné, No ta asina pasobra ta hopi hende koló di koló nos ta akseptá i tur kaminda tur kos ta bai masha bon. Pero bo mester kita e idea si ku bo no por òf bo no ke, etsetera. E punto ta nos mester traha riba nos mes riba e puntonan ei. Un mucha ta bisa, i mi ta gusta un e mucha, e ta e ta bunita, e ta mau, e ta bunita. No, e mama mester bisa mesora, no, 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 tur mucha ta bunita. Mi ta kuenta ku e mucha ta bunita. Anto kita e kos di dje, pasobra den su tempu e mucha mes ta bisa, bo sa tal hende ta bunita. Pasobra e ta haña den su idea, e ta indoktrin'el ku tur hende ta bunita. Mester traha riba dje si. Awor ki mas ku nunka mundu ta kambia asina drástiko ku tur kos por kambia, pero mester traha riba dje. Sí, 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 sí. Un dje kosnan ku semper a mi ta, mi ta, por ehèmpel, aki poko dia ta seka nos, tabata ta seka nos por sierto, Oscar de Leon, e ta gaba i gosa su, su, su asendensia òf su desendensia afrolatino. E ta, e ta, e ta, e, e, e mes ta bisa ku yo soy un negrito pelo quieto, ke men Johnny Ventura tabata un persona ku tabata elogiá su ascendencia, su descendencia di koló, ke men anto hecho ku nos no ta famoso no ke men ku nos mester kita nos mes sierto puntonan pasobra mi ta di koló, tur lo kontrario. No, no, al kontrario, al kontrario. Sí. Anto nos mester por, i nos ta vensé, mi ta kòrda di skibi mi promé buki. Esaki por esei no ta nesesariamente riba koló, pero esaki ta riba e feit ku mi tabata muhé. Anto muhé di koló wèl tur dos. Un yu pasó ta bisa, bo ta kere bo por? Pasobra ta masha difísil, no lubidá, ta masha difísil. No, si un mes ora mi a kuminsá skibi, awor aki mi a skibi diesdos buki. Ku mi no a kere, diesdos buki. Ku mi no a kere den mi mes. Lo mi skibi ni un, pasobra mi a miedu, mi ta bisa Dios sa ku mi skibi bon, nan ta hari mi, nos ta Kòrsou chikitu, etcetera. No, bo mester traha riba bo mes, anto kere riba bo mes, anto ku bo kere riba bo mes tur kos ta posibel. Korekto, korekto. Den e eksperiencia, un bes aki nos a bin bek riba e bukinan ku den motibu ku, pero ami ta gusta e tema aki pasobra mi ta kere ku ta un kontribushon grandi pa nos hamplia nos pensamentu riba sierto terenonan ku ainda ta tabú. Ku mi ta pensa ku nan ta tabú pasobra nos ke mantené nan komo un tema tabú. Pasobra e eksperensia di a traha den Nashonnan Uní, señora Pieter Squeers, kiko tabata señora su su trabou i kon señora a biba e eksperensia ei di traha pa un organisashon asina importante? Wèl, mas di diferente kos. Pasobra mi a bai traha, mi tabata antropólogo kaba, mi a bai traha pa ku hende muhé. Pasobra Nashonnan Uní tabata pidi hende ekspertonan riba un tal tereno pa yuda, por ehèmpel, kibra e malnutrishon. Hopi pais malnutrishon. Hopi pais muchanan ta muri promé ku nan tin un aña, dos aña, i asina. Anto mi a bai traha, mi a bai traha komo eksperto den desaroyo, desaroyo internashonal. M'a bai Afrika, Afrika ta prome biaha ku m'a bai di mi bida, di mi di mi mes. Anto m'a gusta mesora, pasobra nan ta masha vriendelijk. M'a bai traha den zona rural, nan hende, mi mi tabata direktor, pero mi mes ta bai traha tambe. Mi ta bai mi tabata bai ku mi grupo di muchanan bai traha huntu ku nan, mira kiko nan ta hasi etsetera, pa bo komprondé nan, pasobra ta difisil ora bo yega kultura, ora bo yega un pais. Maske kuantu eksperensia bo tin, ta di nobo bo ta kuminsá. Anto bo tin un sorto eksperensia. Anto mi ta bai ku nan bai trant ku nan. Anto mi a gusta mesora i di ei mi a keda Afrika dies aña, eh, pasobra mi a keda, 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 keda te ora mi a doktorá. Pero mi tabata traha ku hende muhé na primer lugá, mi tabata traha ku tambe ku desaroyo di, por ehèmpel, na ora mi a yega na Níger, e promé pais, mi mester a yuda e hendenan. Pone un overkoepelend orgaan di desaroyo pasobra nan mes un por haci el'e. Pasobra Nazaret, na Nazaret bo Jesus un por haci nada pasobra nu hende ta aprecia el'e. Anto bo a traha eseinan cu departamentonan di salud, di onderwijs etcetera etcetera pa nos yega na un overkoepelend orgaan di tur loke ta desaroyo. Ma traha diferente cos. Cu hende muhe tambe mi cuenta den proyecto di desaroyo, mi a traha cu. Balarinan ta e grupo ku a traha ku nan, e tribu ku a traha ku nan espesialmente riba e tereno di muhénan mes bira lider. Pasobra trabou di desaroyo no ta kestion ku mi ta bai pa dos aña, despues di dos aña mi ta bolbe bai, mi ta sigui bai, mi ta sigui bai otro un pais. Anto kon ta para ku nan? No, mester train nan bon pa nan mes traha. Anto mi tabata traha huntu ku poko social worker pa nos a buska e hendenan kapas di bario. Pa train nan pa nan mes bira trainers despues di otro hende p'e sigui bai p'e sigui bai. Ke mi mata diferente pais anto m'a m'a gosta masha pasobra kultura e kultura ta ta nabi asina tantu kurashi di di pasobra mi ta ta gosa mi ta ta gosa mira kon esaki ta otro esaki ta otro kada pais ta otro eh. M'a traha kuater pais pero ta totalmente otro. Anto kada bes bo ta kuminsá di nobo, di nobo, di nobo. Anto mi ta ta gosa, mi ta ta gusta masha pasobra mi ta bisa caramba, mira kon e Congolesnan aki ta enteramente otro hende, mira kon e Nigernan aki ta enteramente otro hende. Awor naturalmente kultura ta forma bo, den kultura bo ta wòrdu forma tambe den bo religion. Por ehèmpel e Niger ta pais musulman, totalmente otro. Muhernan ta totalmente otro. Ku mi invitá nan anochi ba un reunion nan ta bin. Congolesa si ta bin. Dikon? Pasobra anochi e hòmbernan, e kasánan, e henter na ambiente ta bisa muhernan mester keda den kas. Congolesa no, congolesa no sali bai keiru. Ke men mi ta gosa e diferensia entre e kulturanan, anto e sena i gana bo keda dies aña. Dies aña? Dies aña. No bai kuater pais, kuater pais diferente. Bon, laga mi bisa sa, mi bisa aki mi ta mak di bisa, e gobièrnunan ta bisa bel, ami ke shon aki pasobra nan laga mi sa ken ta makaku. So si ora bo traha afspraak kuné, nada, laga tur makaku na kas, laga tur kos, bai ku un kurason habrí i pa bo siña, pasobra tin asina tantu kos di siña, asina tantu kos di adaptá bo mes ku bo no por bin ku un makaku ku esaki ta bon, esaki ta bon. Anto nan ta papia. Nan bisa bo sa, e Pieter Squeers ta bon, laga e bin buska nos dos aña i mei. Pasobra e ta traha, e ta vru. Bon ku hendenan, ke hendenan sinta bou riba nan paña, nan ta spreid paña, e tambe ta spreid paña sinta. Ke hendenan ta. Kome ku man, e tambe ta kome ku man. Nos no tin problema kuné. Ku mi tin bai ku e muchanan skol, nos kome papa, muchanan ta traha rei pa mi kome papa, mi tambe ta den rei di papa. E ta siña tur nos idiomanan. Anto e dor esei m'a keda fásilmente ku dies aña. Anto m'a gusta e eksperensha masha hopi mes pasobra el a siña mi masha hopi kos. Por ehèmpel, e bieunan di di village, e hende grandi bieunan. Afrika ta konosé pa su bieunan, no? Aha, si. Sigur, no? Ta nan ta sabiduria. Si. Afrikano ta, e bieunan ta bisa boso ta bai universidat, e blankunan, pa nos tin sabiduria. Anto nan ta siña nos. Mi tabata bai na Kongo tur, kasi tur atardi, seki bieunan, pasobra e bieunan ta siña mi kos, mi ta bisa bèrdat. Mi ta konta nan dia ku nos ta rabia liye. E bieu ta bisa, ma kon boso ta rabia liye? Ta den prizòn boso tanto. Anto mi di, hey, Mario Kòrsou bo tende kos ei. Bo den prizòn bo ta tanten ku bo ta rabia, rabia, rabia. Kita kos di bo kurpa. Loslaat mi den mi ta bisa. I asina den merikano, it's happen, it's happen, finish. Kibra e bareranan kultural ku nos tin. Si ta si ta parti di nos kultura. Anto e kos ei mi ta gusta nan pasobra den tur pais tin otro kos, tabatin otro kos. Anto mi ta A mi ta gusta. bisa semper den mi programa y mi sa cu kisas tin hende cu ta bisa atrobe o ami ta bin cu e mesun cos, pero mi ta bis'é pasobra mi ta sintié y e ta un realidad cu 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 semper mi ta bisa cu nos no no mi ta sinti cu na Corsou no solamente nos ta den un cambio di den un epoca di cambio pero ta den un cambio di epoca. Ami ta sinti cu nos ta, por ehempel, poco dia pasa nos tabata conversa den e programa cu hopi di nos hendenan di di nos generacion, e hende ta bayendo, e hende ta bayendo mucho trempan. Anto, si nos no ta traha riba e transmision di conocimento pa e generacionnan di relevo, kico ta para bira di nos costumber, di nos cultura, di nos tradicion? Pasobra nos tin e fenomeno di e multiculturalidad, ku ta hunga un ròl importante pasobra si mi ta venezolano, por ehèmpel, i i i si hende ku ta kasa ta trese famia, por ehèmpel, tin e portugues ku ta trese famia, ta bai Portugal kasa ku bin krea famia. Asina kada ken ta bini i nan ta sigui trese kostumbernan, tradishonnan, e dominikano, e hulandes, anto si nos no ta mantené nos prinsipionan firme, Ku paso di tempu e ta bai pèrdí. Pèrdí, pèrdí, nos a pèrdí. Anto e kos ei ta kisas loke e toolsnan aki ta yuda nos kuné. Manera den buki mi ta sibi over di subkultura. Ok. Pasobra nos tin hopi subkultura poko poko ta biba den. Nos tin dominikanonan ta bin, haitianonan ta bin, kolombianonan ta bin, etcetera. Anto nan si ta wanta nan kultura. Den nos kultura, awor nos mester para duru Pa wanta nos cultura dominante tambe. Correcto. Cu por dianto ta bay. Sí. P'esei e relevo despues mester ta fuerte. Mi hende mester traha riba dje pa nos tin poco hende cla, yong, pa tuma over pa nan no sun perde nada. Anto skibi, papia ta nada, pero skibi. Pasobra cu bo no skibi bo no tin cos. Hopi hende a papia masha cos bon, hopi hende a siña nos hopi cos bon, pero nunca nan a skibi. Awor aki nos no sa unda nan cosnan ta. Sí, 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 sí. Wak, tin kosnan, por ehempel, mi konosí un famia, e meneer ta kasá ku un señora dominikano. El di nada malo, simplemente e ta un realidat loke mi tin ke trese padilanti. I nan tin dos yu. Nan, e yunan, e yunan no ta kome yambo, e yunan no ta kome funchi, e yunan no ta, nan no gusta. Pasobra semper e persona ku tabata hiba e parti dominante den kushina ta e señora. I e señora a kushiná loke el a siña kushiná den su kultura. I e yunan a lanta ku e kushinamentu di su mama. Anto, e ta un muestra kisas loke mi ke men, e no tin nada malu, si ta parti di e realidatnan di bida, pero loke mi ke men den e mesun sentido, tin hende, por ehèmpel, ami ku mi yunan nos a papia papiamentu. Pero tin hende ku a mas realisá poko tempu pasá un un dokumental riba e aporte di e komunidat portugues na nos kultura i na nos komunidat. I hopi di e personanan ku a partisipá, di e famianan portugues, a gradisí ku nos a realisá e programa pasobra nan sa mi tin tiki di e portuguesnan di un di dos generashon ku ta na bida. Ke men tin, pero tiki. I esnan di promé generashon. Casi tur a bai esnan cu si. Si. Anto e yunan nan ta nan ta bisa mi y esey a motiva mi pa trae programa. Nan a bisa mi nos yunan ta yu di Corsou, nos yunan no ta portugues. Nan no ni ni papia no ta papia portugues. Anto. Asina ki e kombinashon i e multikulturalidat ta afektá e desaroyo di un komunidat. Ta p'esei mi ta haña masha masha importante e presensia di Dòkter Stella Pietersz-Koeiers den nos programa djawe. Nos ta bai kumpli ku algun anunsio i nos ta bini bèk pa papia mas den detaye riba e dos e dos joyanan ku nos tin aki, ku ta dos buki ku ta kontené informashon sumamente importante. Nos ta bèk un djis. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta kon mi ta hasi dje luna mi ta bai dòkter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Televidente nos ta bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Awe ainda dedikando, kòrda ku nos no tin programa riba djabièrnè. E programa aki nos ta nos nos ta pas'el awe pero e ta korespondé na e kontinuashon di nos programashon di Siman di Kultura i mi ta haña ku ta un programa masha interesante. Promé ku nos sigui nos ke kòrda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a lo largo di hopi tempu a krea. Dikon no? Laga nos yam'el un kultura di servisio, di duna servisio no solamente ku e konfiabilidat di semper ora bo ta haña bo resultado di laboratorio, pero ku un fleksibilidat, komodidat pa e kliente, pa e pashènt, pa e usuario, pa e dòkter, di tal manera ku nos a krea nos servisio te den bo porta di kas. Si bo no ta yega serka nos, nos ta bini serka bo. Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, un lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, un ambiente di kas, un ambiente di famia, kaminda no solamente nos ta sòru pa produktonan fresku, pa preisnan konfortabel, pero pa identifiká serka kada un di nos trahadónan ku servisio ta na promé lugá. E kliente mester sali satisfecho, e kliente mester sali kontentu di esei ta e doktrina di kada un di nos trahadónan, paso. Semper den Bon Bini nos a hasi nos máksimo esfuerso pa duna bo e mihó servisio. Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo kas. Na nòmber tambe di Sambil, Sambil ku un programashon ku ya luna a yega na su fin kaba i ya nos tin e kalènder di luna di òktober na bo disposishon pa asina bo bai disfrutá di tur loke nos a prepará den e kalendario di aktividatnan benidero. Sigui chèk e página di Facebook di Sambil pa asina bo ta haña tur informashon di loke nos a prepará pa bo. Paralelamente ku esei nos ta rekomendá bo tur nos pakusnan di tur sorto ku nos tin. Nos tin un apertura ku a tuma lugar resientemente ku nos a invitá bo pa bin sera konosí ku un mundu internashonal kompletamente otro. Nos ta rekomendá bo nos tur nos restorantnan di e food court i nos ta rekomendá bo e áreanan komun di Sambil ku ta semper akondishoná pa bo pasa dushi i no lubidá e djarason di nos grandinan ku kada djarason Un evento destiná pa nos grandinan ku meresé tur atenshon di mundu. Sambil, mas ku un sentro komersial, i na nòmber di Óptica Ana, Optic Ana, ayá den kurason di Saliña, personal altamente kualifiká pa duna bo un tremendo servisio, pa bo sinti bo kómodo, pa bo sinti bo trankil ku e servisio ku bo ta haña ta no solamente nos ta sentral, nos ta den un lugá sumamente aksesibel, pero ademas di esei, Nos ta contento di por sirbi bo pa bo mira e bida mas bunita. Esei ta e principio di Optica Ana, pa duna bo e oportunidad di mira bida mas bunita. Hopi bia nos tin, nos no ta mira bon, nos a, foral si nos a cuminsa, no necesar tin mucha cu ta bisti bril, pero ora cu nos a yega na cierto edad, nos a cuminsa perde un tiki di condicion, di calidad di bista. Anto ta un momento importante pa bo pasa na Optica Ana y si bo ta hende cu gusta Bisti brilnan den style, nos tin e miho markanan, e miho modelonan pa tur edat, pa tur aksesibilidat. Optica Ana den kurason di Saliña. Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optic Ana. Wak e diferencia. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Ba laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Ba laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Bueno, nos a continua cu mas. Doctora Stella Peters Koeiers ta nos invitado awe. Nos ta papiando di dos di su diesdos publicacion, que men tin dies mas ainda. Mi ta kere, señora Stella, no si cu haci un otro cita pa papia di otro dies bukinan tambe, pasobra ta masha interesante. Mi ta aprecia ora cu Tin hende ta tuma skibimento no, e no ta fácil. So bo mester tin e knowledge di loke bo ta bai skibi, pero bo mester dominá e arte di skirbi, ku no ta un kos fácil. No. E ta un talento? Sí, sí, señora? sí, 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 Pasobra sí. ta tur un arte, tur un arte, no ta djis skibi. Korekto. Bo tin ku, bo tin ku siña skibi bunita. Korekto, Skibi bon. korekto. Skibi Esei mi kla. ke men, sí, Ke men sí. di hopi kos, kla. Pa tur hende, pa tur hende por komprondé. Bunita tambe, pasobra tin idioma bunita. Papiamentu mes tin tin palabra masha bunita, melodioso etcetera. Bo mester sa kon skohe nan. Ta henter un arte. Ya, E ta ya. tuma hopi tempu pa skibi. Un dia mi a tende un hende bisa ku papiamentu ta limitá. Ami no ta kere. No, no. Papiamentu no ta limitá. Papiamentu tin tur palabra ku bo ke. Bo tin ku busk'é so. E loke ta pasa ku nos ta nos ta kómodo. Nos no ta nos no ta buska pa komponé un frase. Ku por ilustrá un kos mas mihó. No, Pero no, si no. bo ta buska, bo ta haña. Bo ta haña tur Papiamento kos, tin tur tur kos. palabra tin, tur, Sí, tur. sí, sí, sí. Saludo pa doktora Martha Dijkhoff tambe, ku semper sa bini den nos programa pa nos papia di papiamentu. Aha. Ki es un, un kontinente yen di sorpresa, e buki aki, señora Stella. Afrika. Dikon yen di sorpresa? Yen di sorpresa pasobra, pasobra e manera ku nan a siña nos na skol di Afrika tabata asina malu, yen di menospresio, yen di despresio, etcetera, ku nos a keda ku un tabú, nos a keda ku kosnan, idea ku ta kos malu so tin na Afrika. Manera mi a bisa ora atei, ku mi bisa un hende, bo sa kiko? Otro siman di Afrika, e ta bisa Afrika, ainda bo kaba ku hendenan ei, pasobra nada bon ta bin for di Afrika, manera nada bon di bin Afrika. Pero mi ta bisa e mesun hende, bo sa. Aki nos luna mi ta bai Europa. E ta bisa, Si, Hulanda bunita. Anto e tabú a keda ska nos ku nos awor aki na Kòrsou hopi hende, no bisa tur hende, no ke tende mes di Afrika, nan no ke identifiká nan mes ku Afrika, nan a keda ku e indoctrinacion di vete nos a bai skol ku Afrika ta un lugá ku no tin nada bon. P'esei nan a bisa ami, kon bo sobreviví dies aña? Ke bon kome, bon biba, bon. Mi ku nan a pasa masha masha dushi mes. Hende nan a trata mi masha dushi mes. I mi a kome masha bon mes. Tur kos mi a gusta. Mi a gusta nan arte, mi a gusta nan bailan, tur kos. Kon señora Stella tabata komunika ku nan? Mester a studia idioma di e pais. Mester. Pasobra ami a traha den Afrika franses, ke mende ku gobièrnu, ku departamentonan ta papia franses, ku mi socialwerknan ta papia franses. Pero asina mi yega den un kalke pais, siña mesora e idioma di e pais. Anto nan idioma ta bunita. Masha melodioso, masha melodioso, ken bo ta pick up masha lia. Anto nos tin hopi, como bisa, nos tin, nos tin talento pa idioma, no? Nos ta pick up mesora. Anto ora no mi papia, fuera mi a yega Africa tabata sinku ora di mainta, kuater ora di mainta, pero fuera mi a yega un sorpresa tras di otro, pasobra hendenan na paña largu, toke riba kabes, yu riba lomba, tur e kos. Ora mi yega hotel. Nan mi sa bo ta keda den hotel den center di Niger. Dje grup mira ki mi ta mak di bisa pero mi a keda boka abri di bunitesa di lugar. Nan a trata mi nechi tur kos riba kaya basha bunita hopi kos sorpresa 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 mi a pasa di un sorpresa na otro. Mi a intra dilanti mi hotel un kantidat di kamel drumi riba un riba otro pasobra ta paisnan di Sahara anto e nan ta bin for di Sahara bin Niger. Anto di Níger nan ta sosegá, di su bolbe bèk, etsetera. Ke men tur kos ta un sorpresa riba otro. E kuminda ta ta dushi, mi ta bisa mi Dios, pero pakiko ta skibi tantu malu asina riba Afrika òf keda sin skibi mes? Tende nos ignorante, anto mira kuantu kos leuk. E mamanan ke yu riba lomba, mamanan keda siña mi mesora kon karga e yu, pasobra nunka nan mira un. M'a bisa nan ku nunka ami mira e yu riba lomba. Anto nan ta splika mi komo esnan ta hasié. Mi ta bisa nos ta pone na sei. Ke mi ta den un sorpresa riba otro. Anto p'esei mi Miami Afrika un kontinente yen di sorpresa pasobra mi a pasa un sorpresa konstantemente. Ya, ya. Great, great. I e kontenido di e buki aki ta orientá riba kiko? Bon, e aña aki promé di yüli tabata 160 aña. Ta konmemorashon di 160 aña di ku nan a kita Abolishon di sklabitut. sklabitut. Anto mi a bisa boso kiko nos mester bai wak laga nan hendenan sa kiko ta Afrika. Pasobra e manera siña nos mahoso, menospresio, mester wak tambe kos bon. Por ehèmpel, hopi hende no sa ku Afrika ta un di e kontinente mas bieu ku ta tin Rei ku reinanan ku imperio ku tur e kos ei. No hende sa. E tempu promé ku kolonisashon, Afrika tabata bon strukturá ku su medisina, ku su arte, ku tur ku kosnan, ku politika, tur kos. Te momentu ku e europeonan a bin anto nan a kibra Afrika, nan a scramble Afrika, hasi el 50 pais, anto zo nan hiba kristianismo, hiba sivilisashon, hiba esaki, hiba esaya, kaba ku tur imperionan, kaba ku tur reinonan, kaba ku tur estadonan, etsetera. Anto duna e afrikano mes idea ku ta un hende primitif, ku su kosnan ta bon. Anto mi a bisa no, esaki yo mester skibi algu di esei pa nos sa ku ta awor aki nos a siña konosé reinan di rei ku reinanan di oranjenan di di Europa. Afrikano ta tin rei ku reina ku e kos muchu mas trempan ku nan. Na di dos lugar mi ta ke pa e nan komprondé tambe ku Afrika ta desaroyando meskos ku tur pais di mundu. Mi ta bisa un hende ku tin 1725 universidat na Afrika. E por a kere. Nigeria so tin 712. Pasobra paisnan grandi. Afrika tin 54 pais. Afrika tin un milyard, un bilyon bo ta bisa, 400 mil hende. Un ta un lugar chikitu. Mi buki ta pa siña konosé Afrika di otro un banda i mira ku nos no tin mester bèrgwensa si tin desendensia na Afrika aki nan. Tin desendensia di Afrika rònt mundu, hopi pais di mundu. I nos ta nos tin nos tin bèrgwensa, nos tin nos no ke identifiká nos mes ku Afrika miéntras ku tin desendente di hende afrikano akinan. Awor, afrikano ta meskos ku tur hende, pakiko nos mester tin miedu òf bèrgwensa? Ayer anochi mi ta kòmbersá ku un hende, e ta bisa mi, Bo sa no, bo tin hopi kurashi di kibr'é, pero mester a kibr'é hopi tempu kaba, pasobra nos hendenan no mester keda ku. Pasobra eigenlijk bo tin bèrgwensa di bo mes tambe, ku bo ta kuminsá pensa ku Afrika ta bon, anto bo ta pensa ku podisé Dios sa ke nos tambe ta bon, anto bo ta wak riba esun ku bo ta kere ku ta mas bon ku nos. P'esei bo no tin un sorto di siguridat di bida. Bo tur ora bo ta keda manera kos ku mi por, mi por pasobra bo no tin siguridat riba nada, nan no a siña bo, nan no a indoctrina bo pa bo tin siguridat. Tur e kos tin kibra. Anto mi di bo sa kiko? Ban hasi un kos chikitu. Mi ta skibi buki di e dies añanan ku mi a traha. Mi a skibi tambe kon mi mes ta traha den diferente tribu pa duna e hendenan idea ku mester bòltu kompletamente e pensamentu. Mi a tene un charla na kas di un hende, e señora di ku mi Verkuis, mi por kere ku ta asina aki ta Afrika pasobra e kosnan ku nan a siña nos, anochi mi tin ku bòltu no un pagina pero shen pagina di loke nan a siña nos. Anto e ta bisa mester kibra e kos ei. Mester kibra. Ta p'esei Marcelo anto mi ta bisa nos so por keda atras, nos so. Si, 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 si. Bo ta sinta na Nacionnan Uní ku tur e tantu afrikanonan, 54. Bo ta kombersá ku nan, bo ta diskutí ku nan, anto bo tin miedu pa nan sa ku den bo pais hende ke mira nan ku wowo. Si, No si, por, si, si, no si, por. si, si, si. Mi esaki ta un dje instrumentonan mas valioso pa bo sali for di e oscuridat, for di ignorancia, for di cierto temanan cu nos no sa pero nos gusta papia. Y awor cu tin e rednan social nos gusta skirbi sin tin un idea di loke nos ta papia, pero nos ta pretende di sa y nos gusta skibi cos cu nos no sa di dje. Anto lamentablemente esei ta un realidad cu ta crea discusion, cu ta crea problema y cu ta bo ta transmitiendo un idea robes cu tin hende cu tampoco sa y por ta nan ta kere cu dor cu bo ta bis'é e ta berdad. Anto cu estudio, pero mas tanto ainda cu experiencia di doctora Stella Pietersz-Kruijers di a biba dies aña den un continente cu ami mes no conoce, e ta un cos cu pa mi ta un un fantasia di pensa con e cosnan ta. Mi ta, por ehempel, m'a mira na Hulanda riba un plenchi ta tin un grupo di africanonan tabata baila tambú, ta tin tambúnan masha grandi. E ritmo y e dushi di e muziek di e hendenan aki ta toca e no tin nada di haber cu tambor venezolano, cu tambú di Corsou, ke men e ta un instrumento di percusion, pero mi ke men e ritmo cu nan tabata balia Tabata un mezcla asina dushi no pa bale e e e ta ami no por describi loke mi a mira. Ora ku mi a puntra un hende por einan ku ta di unda nan ta no ta di Africa nan ta. Anyhow e ta algo ku nos mester siña ku no pasobra na Africa tin tambú nos tambú ta e mesun tambú di Africa e ta un desendencia ku esaki mi ke men ku loke Doctor Stella ta bisa. Hopi di e kos ku ku ta sosede na Afrika no nesesariamente ta e mesun kos ku nos ta biba i ku nos tin ku biba akinan. Nos no mester biba ku bergwensa pasobra no ta tur kos ta no ta tur kos ta malu. Anto e otro buki, señora Estela, Nos Kultura, kiko su kontenido ta? Ken nos ta, na unda nos ta bai? Bon, kon nos Kon af ke na primer lugar ami ta pone ma hopi aksento riba e basis kon mester komprondé kultura. Kòrda bo no ta funchi ku yambo so baila aki baila ya no. Ta promé kon nos yu di Kòrsou en komparashon ku yu di otro pais di mundu ta mira ta sosialisá nos mes ku otro ta komportá nos mes ku otro ta kere ta ta sinti etsetera. Esei e base nos mester siña konosé promé. Anto despues riba esei Nos mester konosé tambe nos karakterístikanan bon. Por ehèmpel, yu kòrsou ta gusta balia, e ta gusta, e ta masha alegre, e gusta kompartí, etsetera. Pero tin yen kos mahos tambe. E tin yen kos mahos. Wèl, mas skibi tambe tur eseinan karakterístikanan bon i malu di nos pa nos por traha riba nan i kambia nan. No ta solamente pa Bisa nan ta existi, mester cambia cierto cos. Awor pa cambia cierto cos, bo mester mira escribi ta bisa hey bo sa nos tin cu cambia tal tal cos. Bo a scribi tambe cu bo ta siña conoce di diferente pais cosnan cu ta comparabel na nos. Por ehempel, nos tin ocho dia aki na den morto, Africa tin cuarenta dia, ta leuk pa bo sa con nan ta hacié. Ochenta dia, ocho dia, aya nan tin cuarenta dia. Afrika tin vooroudersverering. Vooroudersverering ta kulto di antepasadonan. Nos no tin kulto di antepasadonan, pero nos ta duna nos nos hende grandinan, espesial esnan ku a muri, hopi rèspèt. Pasobra loke nan a bisa. E loke nan a bisa i loke nan a trese den mundu di generashon pa generashon ta kosnan sagrado. Tur e kosnan mi ta skibi den dje. Mi ta skibi tambe di mi trabou, mi trabou tambe ki mi a hasi ya tur hende sa ki mi a hasi. Hopi hende puntra mi ki bo a hasi, ki bo a hasi, pa nan mira ki nos a hasi. I tambe loke mi a skibi nos tradishonnan, nos tradishon ku bailenan ku tur e kosnan ei. I tambe mi a skibi un di e puntonan ku mi ta haña ku nos mester bringa kontra ta traspasá kos malu na otro generashon. Nos ta masha lié na Kòrsou pa pasa kos ku no ta positif pa otronan. No, no. Mester kibra esei, anto pasa kos bon. Kòrsou Kòrsou ta meresé kos bon, ta meresé kos malu. Pero nos mester kibra e kos ei. Tin mester diferente kos mi tin. Laga mi bisa mi a mas ki nos ta skibí, mas skibí riba nos kon kuminsá komprondé kultura, e kultura den su totalidat. Elementonan kultural, esei ta masha importante. Karakteristikanan kultural, kultura ta dinámiko i no státiko, pa bo mira ku bo por haña un kos, un hende bisa mi Fabrice, pero nos tambe ta kome aros moro, eksaktamente, pasobra e kultura no ta státiko. Aros moro bin ku dominikanonan, probablemente. Awor pode ser, nos ta gusta mas aros moro ku otro kos, pero ta un parti di e dinamismo di kultura. Elementonan kultural komparabel ku esnan di otro pais, manera di bisa ocho dia, anto bo ta mira komparashon, pero tambe bo por bo por ekstender. Anto nos kondukta kultural ku no traspasá, no traha yu pa gobièrnu kria. Korekto. Un hende ta bisa bo, sa kiko bo mester skibi pa stòp di traha yu pa gobièrnu kria? Ta bèrdè shon. Nos mester traha yu ku rèspèt i ku responsabilidat, ku, ya, rèspèt ta e palabra mas grandi. Bo bo ta traha yu pa despues bo ta bai na, bo ta bai, bo ta bai. Bo por, ta asina kichi ku nos no, por ehèmpel ku kuenta yu. Un hende por rekonosé su DNA, ku e yu ei ta di dje. Ma su rol social ainda ta neglishá i no ta kri'é. Pasobra e ta ke rabia ku mama òf e ta e ta konsiderá mama nada partikular. Wèl, e tin ku nes. Wèl, mas skibi tur e kos den konduktanan kultural pa no traspasá, pa nos no hasi mes eror, pa nos no nos mester kambia Kòrsou. Nos mester, ora mi biaha, mi a biaha hopi, mi ta mira asina tantu kos bunita rònt mundu, mi ta bisa nos mester hinka nan den Kòrsou. Sí, sí, sí. Lugar di baila na Kòrsou. Hinka nan di Kòrsou kos bunita. Kòrsou meresé e kosnan bunita ku tin. Anto mi ta pone den konklushon, anto un kos ku mi a trese, mi a trese masha den Bujikita òf den otro, den Afrika, splika e erornan, e kosnan malu ku nos tin riba kaya. Manera, un hende ta bisa mi si, bo sa kiko? Afrika tin e hutje, hutjenan ta cosa menospreciante, mi ta bisa menospreciante, ta kasi pali maishi, o pakiko tin kasi pali maishi, pa tene calor afo, nada mas, m'a drumi den masha hopi hutje, pasobra mi ta drumi, mi ta biba na Niger, na Congo, na tur kaminda ku mi a biba, kas di piedra manera na Kòrsou, ma ku tin solo riba dje, shon ta manera nos ta awor aki, wèl ki mi ta gusta bai den kas di pali maishi, hasi onderzoek den dje, drumi fechetor. Fresku fresku den kas pali maishi. Pasobra den kas pali maishi e ta traha kontra e klima, anto rei pa tene kayente afó, ke bende paden ta fresku fresku, feshi tur por a drumi, mientras ku den mi kas di piedra dies un ora ainda mi ta sofoká. Tur e kosnan. Ke bende den tur esei bo ta haña tur e puntonan aki. Anto tambe den e kultura mi ta trese e diferensha entre nos i nos subkultura, pasobra Kòrsou ta kambiando, epoka di kambio, kambio di epoka. Hopi kos djafó. ta afecta Kòrsou fuertemente. Anto nos mester tene kuidou pa nos no pèrdè nos núkleo, nos kurason di Kòrsou. Esei ta skibi den esaki. Pero mi mester lese pasobra ta hopi kos. Unda nan ta optenibel? Na Mensen Caminada i na Bruna. Na Mensen Caminada i na Bruna. Perfecto. Shona mi ta kere ku e buki aki no por falta den nos kas. Mi ta kere ku ta un bon oportunidat pa nos siña. Tur dos tin un balor inmenso, specialmente pa nos, pa nos identidad, pa nos, pa nos, pa loke nos mester sa di nos ascendencia, di nos descendencia y di nos futuro, no solamente como individuo, pero como pais. Paso nos tur tin e responsabilidad de hiba e pais aki padilanti. Anto nos tin cu contribui pa haciele di e miho manera formando ciudadanonan. Ciudadanonan pa mundo, pero ciudadanonan cu ta conoce y sustenta nos raiznan cu ta algo sumamente importante. Nos gratitud pa Doctora Stella Pietersz-Cuyes pa su presencia den nos programa awenochi. Masha masha danki pa e tempo y pa e bunita conversacion aki cu a trece masha hopi cos interesante. Na bosnan tambe danki pa e sintonia y te na nos proximo programa.